بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Aytma yessetma, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul i kunwi, azul i kunemti, ass-agi ɛla barakat Llah ɛazza wa jall. Ad nesqerdec yiwet n laya min ayat Llahi subḥanahu wa taɛala, ideg i d-yenna: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ad iqqar Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu deg wawal-is: Lukan ad tebdum leḥsab i nniɛam i d-ifka Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu i txelqit-is ɣer ddunit, ur ten-tqeṭɛem ara lukan ad tḥesbem ddunit kamel. Akk tudert-nwen ad tt-tefnum kunwi d amnadi, d imnuda ɣef nniɛam n Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu ɣef umdan neɣ ɣef txelqit i merra, d ayen ur nqeṭṭeɛ ara s leḥsab. Nezmer ad d-nebdu s yiwet n laya, s yis i yefteḥ lmuṣḥaf, s yis i yefteḥ Lqur'an Lkarim. Yenna-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is: الرحمن الرحيم. D acu d la différence, d acu d amgarad gar Ṛṛeḥman akk d Ṛṛaḥim? Ṛṛeḥman d yiwet n ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, teḍla-d akk taxelqit di ddunit. D ineslem, d uwday, d amasiḥ, d win ur yettamen ara akk s Ṛebbi, irkul sfaydan di nniɛma-agi n Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Nniɛam n Sidi Ṛebbi gar-asent ilel, lebḥur, idurar, leɣwabi, igenwan, tafat n yiṭij, aggur, tigad-agi akk d nniɛam ur yezmir ara bnadem i wakken ad d-yaf ma yehwa-yas 1% deg liǧtihad ara yeǧtahad bani lbacar i wakken ad d-isnulfu nniɛma nniḍen i bani Adem. Ad d-nefk yiwen umedya. Bnadem yesnulfa-d lḥamu i ccetwa, akken ttawil i s ara yeḥmu, ur t-ittqerḥ ara usemmiḍ. Est-ce que yugar lḥamu n Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall? Bnadem yesnulfa-d tafat-agi i s neddaray akkagi deg yiḍ. Est-ce que nezmer ad tt-id-nqaren ɣer tafat n yiṭij? Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu yefka-d asemmiḍ i s ara yenfeɛ ddunit, axaṭer Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu yal lḥaǧa ixleq-itt s lmizan. Iḥṣa ayɣer yal lḥaǧa kan s lweqt-is, yal lḥaǧa kan s ccɣel-is. Ur yessexlaḍ ara timsal. Ad d-nefk yiwen umedya mecṭuḥ. Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu ma yebɣa i wakken ad d-iɣit amaḍal neɣ lqaɛa, ad d-iserreḥ i ugeffur, ccǧur ad swent, tiliwa ad ččarent, lebyur ad ččaren, ad tesfayda txelqit di nneɛma-agi n Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla. Mi ma yeɣleq Ṛebbi subḥanahu les vannes, est-ce que yezmer bnadem i wakken ad yeqḍeɛ timsal n ddunit-is s waman nniḍen, neɣ ad d-yaf anamek nniḍen i tudert-is mebla aman? Wa Sidi Ṛebbi ad d-iqqar: وجعلنا من الماء كل شيء حي. Deg waman-agi daɣen aṭas, aṭas n leṣnaf i yellan, aṭas n wudmawen. Mi ara d-yekker bnadem ṣṣbeḥ, ad d-yaf tin umi neqqar s teqbaylit nnda. Ad d-yaf lqaɛa akk tebzeg, ageffur ulac. Yerna ixleq-itt-id Sidi Ṛebbi, ur k-teɛni wara keččini a bani Adem. Ixleq-itt-id i yiɣersiwen, neɣ i lḥayawanat. Ḥwaǧen-tt. Yefka-tt-id Ṛebbi i lḥayawanat. Ticki Ṛebbi ɛezza wa jalla yessen, yeẓra amek i yettṛezziq taxelqit-is. Mi ara yebɣu daɣen i wakken taxelqit irkelli ad tesfayda, yessen daɣen amek i d-yetterriḥ i nneɛma-ines. Dagi d awal n Ṛṛeḥman, deg-s aṭas, mačči d ayen i nezmer ad t-id-nesqerdec deg yiwet n temsirt. Ṛṛaḥim d yiwet n ṛṛeḥma teḍyeq. I ula d lɛibad, mi ara isemmi yiwen, ad s-isemmi i mmi-s, neɣ ad s-isemmi i bnadem, ad s-isemmi Ṛaḥim. Ur s-isemmi wara Ṛeḥman. Ḥaca ma isem-is Ɛebderreḥman. D lɛebd n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, xaṭer Ṛṛeḥman d yiwet n ṣṣifa n Sidi Ṛebbi kan, d aya. Xaṭer keččini, ay amdan, talmu yeḍyeq wul-ik, xas tṛeḥmeḍ, xas tesɛiḍ lḥenna deg wul-ik, ur zmir ara i wakken ad d-tessiwḍeḍ i ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla ma yehwa-yas wacemma. Ur tezmireḍ ara ad tṛeḥmeḍ win i k-iɣuccen, ur tezmireḍ ara ad tṛeḥmeḍ win i k-iḍurren, ur tezmireḍ ara ad tṛeḥmeḍ tout le monde. I ula d arraw-ik, automatiquement ad txedmeḍ gar-asen amgarad. Ad yimil wul-ik ɣer wa. Ɣef wagi, gar umdan kan i d-ibanen d win ur d-nettban ara. Yella win ɣelben-t les sentiments-ines, yella win i yettḥekkimen deg les sentiments-ines, yettkumandi iman-is, mačči d iman-is i t-yesselḥawen kan akka am lmehmel. Ad tafeḍ yexleq-d amgarad gar warraw-is, iḥemmel wagi, iɣucc wagi. Xas d llufanat, ur yessin ur dniben ur ɛṣin. Tura mi meqqrit ḥaǧa weḥd uxra. Mi ara llin d arrac imecṭaḥ, d lmalayekkat, ad tafeḍ yettmili ɣer wa, ur yettmili wara ɣer wa. Abeɛda, deg umezruy n talsa, deg umezruy n txelqit i merra, nekkni s ddkar, nettmili ɣer ddkar. Ad tesɛuḍ aqcic d teqcict, ad tettmiliḍ ɣer uqcic. Nebɣa neɣ nugi, d tidet. D acu yella win yetḥekkimen deg yiman-is, yesseɛdel, bien sûr, mi ul-ik daymen imal ar yiwet lǧiha. Mi Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall ur yesɛi wara miḥyaf. Ur ixeddem ara miḥyaf gar txelqit-is, ixleq-aɣ-d ɣer ddunit, ama d wid yettamnen s lislam, ama d wid yettamnen s wasɣanen nniḍen, neɣ s ddyanat nniḍen, irkul yewjeb ɣef yiman-is akken ad ten-id-irḥem, iṛḥem-iten ikmel. Yefka-d iṭij-agi, nesfayda akk yis. Yefka-d ageffur-agi, nesfayda akk yis. Yeqqar ara wihin xaṭi. Ɣef wayagi yeqqar-aɣ-id ucbiḥ n Nnbi, ad fell-as iẓẓel Sidi Ṛebbi d sslam-is: Amer ukan ddunit-agi teswa ifer n yizi ɣer Ṛebbi, yenna-d ur itess ara deg-s win ikefren tiqit n waman. Yiwen n lḥadit mechur ɣef Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeqqar-d dakken: لو أن الدنيا teswa ɣer Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu جناح بعوضة, mačči lbaɛuḍa, جناح بعوضة, ifer kan, ما سقى منها كافر شربة ماء. Ɣef wayagi Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu ur s-yefki wara. Ḥetta lukan ad net'ammel di Lqur'an Lkarim, ihi taxelqit neɣ inselmen, ṭṭaqa deg-sen d wid i tt-igezmen d yiman-nsen, ffren-tt d yiman-nsen, ur qqaren ara awal n Ṛebbi, stafen akk i leqrayat n ddunit, i tiɣriyin yellan di ddunit, stafen akk ama d tussna-agi iṣelḥen akka yenfɛen taxelqit, ama d tussna n cciṭan ad t-ixzu Ṛebbi lɛali, stafen-as medden. Ala awal n Ṛebbi ameɛzuz. Ihi ttgezmen medden d wawal n Ṛebbi, ur qqaren ara awal n Ṛebbi. Sakin, ad k-yeqqar ulac, ulac akk amaynut, d la routine. Mi ara teqqareḍ déjà nniɛam n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall deg wawal-is, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ s taṭṭuct-ik, s tezmert-ik, ur teḥmideḍ ara Ṛebbi. النعم أمامك وأنت لا تشكرها. Le contraire, mačči kan ur neckir ara, meɛna nessefsed. Lukan ur neckir ara acu ɣ-yuɣen, ur neckir ara, ur neḥmid ara Ṛebbi, yerna nessefsad nneɛma-nni i ɣ-d-ifka Ṛebbi. Akramakum Allah, ad naf malayin n laṭnan n weɣrum zdaxel les poubelles, akramakum Allah. D tidet neɣ d lekdeb? Izdayriyen, qqaren-ak wid yellan d imnuda n lecɣal yecban wigi, d aɣref yellan di ddunit weḥd-s, yessexṣaren aɣrum, yettḍeggaren nneɛma n Ṛebbi ɛezza wa jalla mebla cceḥḥa. Syin ad ttcetkin akk medden tiẓawalit, ad ttcetkin akk medden la crise. Meɛna ḥedd ur yesseḥbibir ɣef nneɛma-nni n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ula fi aqdas al-ayyam ɛinda Allah ɛezza wa jalla, d ussan n Remḍan, ad naf imaren akk izad lefsad, i nessefsad akteṛ. Les poubelles-nneɣ ččurent d nniɛam, mačči d zzbel, akramakum Allah. D nniɛam n Ṛebbi. Aɣrum, qelb lluz, zlabiyat, lberyuc, yal d lxir tedda fi les poubelles. Ɣef wayagi Ṛebbuna ɛezza wa jalla, wagi d gar tuccar kan, gar snat tacciwin, Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla asmi i ɣ-d-iheddeṛ ɣef Sidna Adem akked yemma-tneɣ Ḥewwa, acu ssebba, amek armi ten-id-iquqer si lǧennet, ad ten-id-issufeɣ, axaṭer awal-agi n iquqer d awal meqqer cwiya, issufeɣ-iten-id si lǧennet, لحكمة يعلمها. Yenna-yaɣ-d belli yenha-ten Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu ɣef yiwet n ttejṛa. Termu ur tesɛi wara ḥetta qima ccejṛa-nni, ur d-ibdir ara Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla isem-is. Ur d-yenni wara. Llan kra n ijtihadat akka, mi tebqa ijtihadat officiel ulac, ur d-ibdir ara kan Ṛebbi ɛezza wa jalla, kullec ad yeqqim maḥal ccekk. Xaṭer lyaqin d ayen i tt-id-yefra Ṛebbi, yefra-tt-id Ṛebbi neɣ d Nnbi. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yeqqar, yefka-yas myal d lxir i Adem, ur ttruḥu ara kan ɣer ccejṛa-ihin. Lɛulama, imusnawen, ay qqaren ama lukan d ttejra yellan akkagi, yeɛni, très importante, tesɛa azal meqqer, ad ɣ-d-ibder Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla isem-is di Lqur'an. Talmud d lḥaǧa de rien du tout i ten-id-inha. Yefka-ak myal d lxir di ddunit. Ttqarib ara kan ar ccǧer-ihin. Axaṭer ur k-tenfiɛ ara, ur telli d ccǧer n lfakya, ur telli d ccǧer n lxeḍra, ur telli d lḥaǧa ara yenfɛen Adem. D lḥaǧa ur sɛi d acu ara yexdem s-yes. Lḥaǧa ur t-yeɛnin ara akk. Ɣef wayagi, yesselmad-aɣ ucbiḥ n Nnbi, ad fell-as tiẓilla n Sidi Ṛebbi d sslam-is, yeqqar-aɣ-d: "من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه." Lislam iṣeḥḥan deg umdan, d win ara yeǧǧen ayen i t-ixḍan. Qqaren-as ula deg teqbaylit, ayen i k-ixḍan xḍu-yas. Ayen i k-ibeɛden, beɛd-as. Ihi, aytmaten, mi ara d-iniɣ ṛṛaḥim d yiwet n ṛṛeḥma, ijmeɛ-itt Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla i yiman-is kan yawm lqiyama, anwa ara yesfayden deg-s? D wid-nni iṣebren di ddunit. D wid-nni icekkren nniɛam n Ṛebbi ɛezza wa jalla di ddunit. U mi ara d-iniɣ cukr nniɛma, mačči d awal kan. D lfeɛl. Nniɛma d lfeɛl uqbel ad tili d awal. Zemreɣ ad tt-id-iniɣ s wawal, d ayen yelhan. Iwakken ad d-iniɣ, lḥemdulillah, ččiɣ, ṛwiɣ, d nniɛma n Ṛebbi, ad d-iniɣ, lḥemdulillah. Swiɣ aman, ṛwiɣ, ad d-iniɣ, lḥemdulillah. Yeṛwa bnadem di nniɛma n Sidi Ṛebbi, s-yini, lḥemdulillah, ya Ṛebbi, ṛwiɣ di nniɛma-ik. Yeḥmed Ṛebbi, yeɛni yeckeṛ-it. Lḥemd ableɣ min ccukr. Mi akken ad s-tiniḍ i umdan s teqbaylit, tanemmirt. Tanemmirt neɣ ṣaḥḥit, idipasi-t lḥemd. Lḥemd ur tezmireḍ ara ad tḥemdeḍ bnadem. Xaṭer akken yebɣu yefka-ak-d bnadem, ur k-d-yettak ara acu ara k-d-yefk Sidi Ṛebbi. Donc, ala Ṛebbi ɛezza wa jalla i yuklalen lḥemd. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i bnadem, lḥemdu li ccix flan. Ma aṭas ad s-tiniḍ ccukru lak. Ma xir, ad s-tiniḍ ccukr, tanemmirt. Donc, lḥemd-agi yeɛna kan Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ɣef wayagi, ṛṛaḥim ad yerḥem Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla wid-nni ifeɛlen nniɛam n Sidi Ṛebbi di ddunit. Mi ara d-iniɣ lfeɛl, mi ara neqqim, nessemyagar-aɣ-d walbeɛḍ deg yigrawen n lxir, neɣ deg yexxamen-nneɣ, neɣ di berra, neqqim, nečča, zdaxel-nneɣ neḥṣa akk belli d nniɛma n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla i ntett. D lḥut, d ikesman, d iyuzaḍ, d myal d lxir. Yeččur-d ɣef ṭṭabla. Neqqim-d i wakken ad nečč. Yella bnadem ara iḥemden Ṛebbi ma yella d kra d tsigar-nneɣ. Dayen, ur tenfiɛ ara, ur yezmir ara ad tt-yečč. Ad tt-yejmeɛ, llan yemdanen ad tt-yessuden, ad tt-iqeɛɛed, ad tt-yefk i lḥayawan ad tt-yečč. Xir ma tettwaḍeggar i la poubelle. Ma d lḥaǧa zeddigen, yezmer ad tt-yečč bnadem, ad s-yalef ar mbeɛd, ar imensi, ar azekka-nni ad tt-yečč, ur tt-yettḍeggir ara. Bnadem ur neḥmid ara Ṛebbi, ddem ar la poubelle. Bnadem ur nettamen ara s Ṛebbi, ad yernu ad d-isers taqerɛet n ccrab d dessert. Ad tt-yextem s lmeɛṣiya n Ṛebbi ɛezza wa jalla. Au moins, yebla-k Ṛebbi, u wagi d yiwet n tebrat ara d-ceggɛeɣ i wid yessen ccrab. Au moins, win yebla Ṛebbi ɛezza wa jalla s ccɣel yecban wagi. Win yeblan iman-is ɛla kulli ḥal, Sidi Ṛebbi ur yebli wara s ccɣel yecban wigi. Win yeblan iman-is, mi ara d-tili nniɛma-nni n Sidi Ṛebbi gar ifassen-ik, ur s-d-srusu ara lmeɛṣiya zdat-s. Ɛla aqal umbeɛd, mačči deg nneɛma n Ṛebbi. Neɣ ad tt-id-tessekcmeḍ ɣer uxxam, ɣer lḥerma n uxxam. Tekkseḍ akk leqder dinna, mačči kan ɣef nniɛma n Ṛebbi, akk ɣef ḥurumat Allah. Tekkseḍ fell-asent sser. Daɣenni, lɛibad yecban wigi, Ṛebbi ɛezza wa jalla yeqqar ihegga-yasen yiwen umḍiq di lǧennet, yiwet n ṛṛeḥma spéciale-nsen di lǧennet. Yeqqar-d fell-asen, wigad-agi ara yerḥem Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu yawm lqiyama. Win iɛetben di ddunit, win yesseḥbabren ɣef nniɛma n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla di ddunit, d win icekkren Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla laylan wa naharan. Ilaq ad nḥemd Ṛebbi deg yiḍ deg wass ɣef nniɛam n Ṛebbuna ɛezza wa jalla. Déjà bnadem mi ara d-yekker ṣṣbeḥ, ad d-yaf iman-is s tezmert-is, s tṭuct-is, ilaq ad iḥmed Ṛebbi. Nniɛam n Ṛebbi ɛezza wa jalla la tuɛaddu wa la tuḥṣa. Ur yezmir ara akk bnadem i wakken ad tent-id-iḥseb. Aṭas. Nniɛmat ssmeɛ, nniɛmat lbaṣar, nniɛma n yiẓri. nniɛma n tmesliwt, nniɛma n wallaɣ, win umi yefka Ṛebbi subḥanahu déjà allaɣ, yekkes. Anef-as ad s-yekkes ayen nniḍen. Win umi yefka Ṛebbi allaɣ, yefka-yas kulci. Win umi yekkes Ṛebbi subḥanahu allaɣ, yekkes-as kulci. Ulac acu s-d-iǧǧa. Nniɛam n Ṛebbi ɛezza wa ǧalla gar-aneɣ, yefka-yaɣ-id listeɛ i ddunit. Yenna-yaɣ-d, ixleq-iken-id ɣer ddunit-agi, واستعمركم فيها, i wakken ad tidirem deg-s. والنبي صلى الله عليه وسلم, win i ɣ-isselmaden, d akken yenna-yak, ma yella tenger ddunit, mazal-as dqiqa ad tenger ddunit, tesɛiḍ gar ifassen-ik ccejra neɣ lḥaǧa akka imɣan, lḥaǧa yeɛnan imɣan, tebɣiḍ ad tt-teẓẓuḍ, ẓẓu-tt, xas ddunit ad tnenger. Wagi d yiwen n lmeɛna yewseɛ mliḥ, yesɛa aṭas n lemɛani, yesɛa aṭas n wudmawen. Gar-asen ad naf iberdan-nneɣ ččuren d zzbel, zzbel n lmeɛṣiya. Iberdan-nneɣ ad naf tiqerɛatin n ccrab. Akter n wayen yeɛnan, akter n waman, akter n weɣrum. Anwa lɛibad-agi yettkunsumin lmeɛṣiya bla ccekka? Ur ttcuḥḥun ara ɣef lmeɛṣiya. Yerna ssefsaden. Amek ara neḍmeɛ di Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧalla ṛṛeḥma? Amek ara neḍmeɛ di Sidi Ṛebbi talwit? Laxlaq-agi n tneslemt, tigad-agi d laxlaq n tneslemt. Nnaḍafa-agi, neɣ tezdeg-agi iberdan, tezdeg-agi yexxamen, tezdeg. Tigad-agi d Lislam i ɣ-tent-id-yewwin. Mbeɛd refden-tent iɣerfan nniḍen ɣer ɣur-neɣ. Refden-tent leǧnas nniḍen ɣer ɣur-neɣ, igduden nniḍen ɣer ɣur-neɣ. Nekkni ttḍeggiren-aɣ-d imir-nni rrabuj, akramakum Allah. Mbeɛd inselmen tura ggran ttnaɣen ɣef uɛekkaz n lminber, هل هو بدعة أم سنة؟ Ttnaɣen ɣef wacu ara yekcem ar ubduz, akramakum Allah, ɣer les sanitaires ma s uyeffus neɣ s uzelmaḍ, ma d-nekcem ar lǧameɛ s iqacaren neɣ bla iqacaren. Tezdeg, yezmer bnadem ad tezwir deg uzal. Ih, nesɛa aṭas i ɣ-ittrajun ma yella nebɣa ad nessizdeg iman-nneɣ. من شروط صحة الصلاة, a wid yettẓallan, طهارة الجسد والثوب والمكان. Mačči d lǧameɛ kan. Yeɛni llan leǧwameɛ nniḍen ɣelben-as, akramakum. Biḥemdillah taɛala, dagi llan wid ibedden ɣer ɣur-s. Mais zdaxel n yexxamen n Ṛebbi. Zdaxel n yexxamen n Ṛebbi, ulac nneɛma. Iɣebbar, ixeclawen, yal ssixṭa. Amek ara neḍmeɛ ad ɣ-d-iqbel Ṛebbi taẓallit-nneɣ? Wayen kan ad ɣ-d-iqqar gar ccuruṭ bac ad ɣ-d-iqbel Sidi Ṛebbi tiẓillanin-nneɣ, tezdeg. Tezdeg iman-nneɣ, tezdeg leǧwameɛ anda nettẓalla, ixxamen-nneɣ, imeḍqan anda nettɣima, iberdan-nneɣ, lakulat-nneɣ, tisdawiyin-nneɣ, leswaq-nneɣ. Ur nettili ara ccɣel n Yaǧuǧ u Maǧuǧ. Ilaq ad nebnu tura deg yiman-nneɣ lɛeqliya-agi n tezdeg, lɛeqliya-agi n ḥmed Ṛebbi ɛezza wa ǧalla. Bed'an s wacu? S tezdeg. Win i d-yufan tezdeg deg ubrid ur yettmuqul ara d flan neɣ d flanta ad tt-iḍegger. Qqaren-as deg imedyaten n teqbaylit, amer i sent-isseḥsab ufellaḥ, ur tent-izerreɛ ara. Ɣef wayagi ma nettmuqul anwa i d-iḍeggren taqerɛet n ccrab deg ubrid, ad neqqim akka, ur nrennu ara asurif ɣer zdat. Ihi win d-yufan zzbel zdat uxxam-is ad t-ikkes, win d-yufan zzbel deg ubrid n taddart-is ad t-ikkes, zdat lǧameɛ-is ad t-ikkes, zdat lakul-is ad t-ikkes. D lwaǧeb, wuǧuban, mačči d ccbeḥ, mačči d lemzeyya. Awer lemzeyyat-nneɣ, akken ma nella ma nebɣa ad nexdem ayen i s ara ɣ-d-iqbel Ṛebbi ɛezza wa ǧalla, ayen i s ara ɣ-d-irḥem Sidi Ṛebbi, ma nexdem, bien sûr, ayen i s ara ɣ-d-irḥem Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧalla. والراحمون يرحمهم الله. Daɣen ma yella nekkni nessutur ṛṛeḥma n Ṛebbi ɛezza wa ǧalla, ilaq ad nemyerḥam deg way gar-aneɣ. Aɛdaw amezwaru, aɛdaw ajaddiw n umdan d iles-is. والنبي صلى الله عليه وسلم yenna-d: وهل يكب الناس في النار إلا حصائد ألسنتهم. Bnadem ass kamel ihedder. 24 sur 24 netta yettmeslay. Netta ihedder. Ayen yellan ḥlal d wayen yellan ḥram. Aṭas n wayen yellan ḥram, ciṭṭaḥ n wayen ḥlal, neɣ llan lɛibad nniḍen, ala leḥram, ala lekdeb. Ma ddiɣ leḥram, lekdeb d wayen yeqqnen ɣer ɣur-s. U Sidi Ṛebbi deg wawal-is iqqar-d: وإذا قلتم فاعدلوا. I ula deg wawal sɛedlet, ilaq ad d-tinim taɣdemt, ilaq ad d-tinim lḥeqq, ilaq ad d-tinim tidet. Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-aɣ-d: yettwalɛen ukeddab ɣas d aqeṣṣer, ɣas d aseḍsu. S teḍsa kan akka yebɣa ad d-iseḍsu wiyaḍ, yeskaddeb, yettwalɛen. ألا لعنة الله على المكذبين. Yeggura-d i wakken ad neṭṭef ilsawen-nneɣ عن محارم الله. Yettwasteqsa ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Nnan-as: d acu-tt لا إله إلا الله? Uqbel ad kecmen di tfelsafit, wid-nni yettjaren akken di ddin, الوحدانية، وحدانية الله، وحدانية الربوبية، وحدانية الأسماء. Ssewsɛen annect, wayen kan xas. Yenna-yas: أن تحجزه عن محارم الله. Ma tessneḍ Ṛebbi, ad tbeɛdeḍ ɣef lmaḥarim n Ṛebbi. لا إله إلا الله-agi mačči d awal kan, d lfɛl, d leqdic deg wannar. Liman, yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: قول وعمل. Mačči d awal kan لا إله إلا الله, mbeɛd ma ufiɣ-d s لا إله إلا الله zlan lɛibad. S لا إله إلا الله tɛeddan ɣef lḥurmat n medden, ččan lḥaquq n medden s yisem n لا إله إلا الله. Ɛni d tagi d لا إله إلا الله? أن تحجزه عن محارم الله. Ihi, aytmaten, wagi d yiwet n tḥawact kan akka i d-nṣeḥ d-nefk akk ayen nettidir, d ayen d asmekti kan, ma ad nesmekti. Xaṭer neḥṣa akk aɛekkaz i ɣ-yewten, neḥṣa akk lbaṭel ideg i nettidir, yeggura-d i wakken ad nessebded taɣdemt deg yiman-nneɣ, ad nessebded lislam deg yiman-nneɣ, mbeɛd ma yella nessaram d ṣṣeḥ i wakken ad t-id-nerr. Ilaq ara bnadem ad yesḥissif, ur ilaq ara bnadem ad yayes, d ayen ad yeqḍeɛ layas d akken ulac tifrat, ulac lferǧ n Ṛebbi ɛezza wa jalla ma yella ur yexdim ara liman-ines deg wannar. Fi ḥin, ad qqaren wiyaḍ ilaq ad terrem ddin-agi ɣer daxel n lǧameɛ kan. Xeddmen ara medden, la zdaxel n lǧameɛ wala berra n lǧameɛ. وإن كان الإيمان في جوهره berra n lǧameɛ. Tura ar daxel n lǧameɛ, tant que bnadem yewweḍ ar daxel n lǧameɛ, dinna tani yuli ciṭṭaḥ di niveau. Di berra, leqder, leqder imawlan, ur ssusuf ara deg ubrid, ur tett ara deg ubrid, ur ttḍeggir ara rrezq deg ubrid. Ɛni d tameddanit neɣ d la laïcité i d-yewwin ccɣel-agi? Neɣ d asɣanen nniḍen? مع كل احترامنا, leqder ameqqran i yimeddaniyen, neɣ wid yettamnen s tmeddanit, wid yettamnen s ddyanat nniḍen, d lislam kan i ɣ-iṛebban ɣef ccɣel am wigi, mačči d ayen nniḍen. Ihi, yenfeɛ-aɣ ma nexḍa bidun lislam, ulac acu nezmer ad nexdem. S lislam ur nḥerrek ara ar zdat. Bla lislam, dayen, ur nuɣal ur nesɛi wara akk lwuǧud. Mebla tineslemt, ad ur nesɛi wara akk tallit di ddunit. Iyyaw ay atmaten, ad nemyeṭṭaf afus deg ufus, ad nexzu cciṭan yeckunṭḍen ɣef tuyat-nneɣ. Mi ara d-iger yiwen deg-neɣ tiɣri ɣer twizi, wakken ad netwayen iberdan, ad netwayen tuddar, ad qeɛden iberdan n taddart, ad xedmen ayen ara yenfɛen i lǧameɛ-nsen, i uɣerbaz-nsen. Wagi i d-yeggran lislam ɣer yegduden-nneɣ. D tagi i d-yeggran d ṣṣeḥ, d tineslemt iṣeḥḥan. Teggra-d tagi, attan tkumaṣi tdispari. Ad d-gren tiɣri ɣer twizi, ad ruḥen sin medden, neɣ tlata medden. Wa in kan amezruy-nneɣ yeɣna, riche, i lecɣal yecban wigi. Mi ara d-gren tiɣri ɣer nettoyage taddart, yal yiwen kan yekkat ar yiman-is, ayɣer ya? Ayɣer ya? D la civilisation. Tagi d la civilisation. Tagi d tameddanit, neɣ d la laïcité. Tagi d taḥḍur. D acu-tt? Ilaq wa ad iseqsay iman-is. Ad nessuter Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla ad ɣ-d-ihdu, ad d-yeḥyu aẓar n liman deg wulawen-nneɣ. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Aytmaten, yella yiwen n lmuḥsin yefka-d lweɛd i lǧameɛ, d-iqqar yesɛa sin imuḍan, sin imuḍan di sbiṭar, deg useglaf. Ad sen-nini, ncallah, lweɛda-agi d tin ara yilin d lḥejab gar-asen d ǧahennama ur teqqes ara. Ncallah d tin ara yilin d tiqenṭert i win n lǧennet. Imuḍan-is ad sen-d-ifk Ṛebbi ccifa lɛaǧil. Ad ten-icafi Ṛebbi s lɛejlan, ad ten-id-yerr Ṛebbi bxir wa ɛla xir ɣer twaculin-nsen. Ncallah, ass-agi d amezwaru n ddwa, i d aneggaru n dda. Ya Ṛebbi, ncallah, tekfa ccedda. Ncallah, tekfa fell-asen ccedda, tekfa akk ɣef imuḍan-nneɣ i merra. Aṭas n medden i yuḍnen, ad sen-nini, ncallah, ad d-ifk Ṛebbi ccifa lɛaǧil akk. Ad yesseḥlu Ṛebbi ulawen, ad yesseḥlu Ṛebbi akk lmumnin anda ma llan, ad yesseḥlu akk Ṛebbi, ncallah, ɛibad Allah ṣṣaliḥin. Ama d irgazen, ama d tilawin, ama d imɣaren, ama d igerdan. Ya Ṛebbi, ncallah, ad d-uɣalen ɣer twaculin-nsen s lferḥ d ameqqran, ad d-uɣalen s tezdeg, s ḥellu, wa ma dalika ɛala Llahi bi ɛaziz. Ad ɛiwdeɣ ad smektaɣ ɣef yiwet n temsalt. Ṭṭalay irkul, aneffaf-agi d win d-yuɣalen. Yeggra-d mbeɛd. Serten-t neɣ politizin-t neɣ, nekkni neḥwaǧ yiwet n lḥaǧa. Aṭṭan yella. Numen akk belli yella. Donc, neḥwaǧ akk ad nebded, ad nḥader iman-nneɣ. Surtout zdaxel imsezdiyen-nneɣ, zdaxel lǧumaɛ. Llan imɣaren, llan igerdan, llan les malades chroniques, sɛan aṭṭan n lebda, ad nesseḥbiber fell-asen. Ur nesɛi wara azref, ur nesɛi wara lḥeqq akken ad neḍlu aṭṭan nniḍen i wayeḍ. Xas nekk ttamneɣ belli d lpulitik neɣ d tasertit, wayeḍ nniḍen yumen belli d aṭṭan, ilaq ad qadreɣ. Lqadr, lmuqadra d lwaǧeb ad tili. Automatiquement ad mxalafent tiktiwin, tagi d ddunit, akka i tecbeḥ ddunit, mi ara mgaradent akka tiktiwin, mi ndukkel ɣef yiwen n yiswi, ɣef yiwen n le but. Le but-nneɣ ilaq ad nesseḥbiber ɣef yimɣaren-nneɣ, ɣef yigerdan-nneɣ, ɣef yimuḍan-nneɣ. Ma yella d la grippe i yuḍen yiwen, ur ilaq ara ad nruḥ ar lǧameɛ. Fi l-ayyam lɛadiya, nefɛa d taswiɛt yecban tagi. Deg wussan nniḍen, win tura beɛda, tura pur. Win iwalan iman-is iṣeḥḥa, ad d-iruḥ ar lǧameɛ ad iẓẓal, d ayen yelhan. Mi taswiɛt ur d-tewjib ara f yimɣaren-nneɣ tura wakken ad ruḥen ar lǧameɛ, ur d-tewjib ara f tlawin-nneɣ wakken ad ruḥen ar lǧameɛ, f yigerdan-nneɣ, f wid yesɛan aṭṭanen. Mi ara d-iniɣ lǧameɛ, mačči lǧameɛ kan, akk imeḍqan yellan public, ama d lqahwa, ama d ssuq, ama d transport public. Mi nekkni tant que zdaxel lǧameɛ, ad nehder ɣef lǧameɛ. Bnadem ilaq ad yesseḥbiber ɣef tezmert-is, ilaq ṣaḥet. Xaṭer tagi d nniɛma tameqqrant i ɣ-d-ifka Ṛebbi ɛezza wa jalla, ma ur nesseḥbiber ara ɣef nniɛma-agi, ulac anda nneɣ. Nestehzay mliḥ, d tidet, nestehzay deg yiman-nneɣ, nestehzay. Donc, ufan-aɣ-d d acu la solution i ɣ-d-ufan imusnawen, qqaren ilaq takmamt, ilaq ad tembaɛadem, au moins zdaxel lǧameɛ ad nrespekti, ad nqader asaḍuf-agi d-gren ṭṭebbat. Ɣran, ssnen, nnan-aɣ-d ilaq akka, ilaq ad nexdem akka. Ɣef wayagi, sya d afella, win ad d-iruḥen ar lǧameɛ, yelha ma yewwi-d yid-s takmamt-is, taẓerbit-is, nniɣ-tt deg ddurt-nni n letnayen d lexmis. Ma aṭas akk iɛeṭṭel bnadem ur tt-yessared ara, ilaq ad tt-yessired tikkelt i ssmana. Surtout wid i tt-yettaǧǧan akken zdaxel lǧameɛ. Ur tt-iẓerr ara akk yiṭij, ur tt-iẓerr ara akk tafat. Ilaq ad tt-yettawi normalement kul ass. Meɛna ad d-nini tetɛedda ɣef aṭas n medden. Donc, ma aṭas ilaq chaque lexmis tameddit ad tawi ad tt-id-yessired, lǧemɛa ad tt-id-yawi di ẓerb-is. Wid i yettaǧǧan tiẓerbiyin dagi di lǧameɛ. Ur d-neqqar ara ur ttaǧǧat ara. Meɛna normalement deux fois par semaine. Bac akken ad d-yeḍmen bnadem déjà yeẓẓul ɣef lḥaǧa zeddigen. Xaṭer mi xas tettẓallaḍ fell-as deg lǧameɛ kan i tella, mi aṭṭan ur tettwaliḍ ara s wallen-ik. Ayen n diri, aɣebbar-nni, balak ara yilin yebṭel taẓallit, yezmer ad tili taẓallit ur meqbulet ara. Ihi, aytmaten, ilaq ad nerr ddehn ɣer ccɣel yecban wigi, ad d-nettawi yid-neɣ tiẓerbiyin, ad d-nettawi yid-neɣ tikmamin, ad nedɛu Ṛebbi, ncallah, ad yettwarfed waṭṭan-agi, ad d-tuɣal teswiɛt ar akken tella, ad uɣalen medden ar akken llan. Ad nili, ncallah, d wid yemɛennaqen, imḥennacen, imsudanen, am zik. Ncallah, ad d-neḥyu akk iẓuran n lemḥibba gar-aneɣ. Mi ilaq taswiɛt-agi ad tt-nesɛeddi akken. Taswiɛt tewjed fell-aɣ, ciṭuḥ leɛtab, ad nernu ad t-nkemmel. Kra n wussan-agi d-yeggran akka, ad nernu ad t-nkemmel. Ahat, ncallah, ad yerfed Ṛebbi lbala. Amin. Walḥemdulillahi Rabbil ɛalamin.